K'e jun li ch'ina seeraq'. Laa'in qawa' Francisco Ch'ok, arin tintali sa' li Cuarta Calle, Zona 12, Colonia Chimecoral. B'aanu usilal qawa' Francisco, jutz'b'ihaq qik'in chirix li k'anjel xb'eresimank arin, ani xe'tz'aqonk ut k'a'ru aj-e li k'anjel xb'eresimank. Li k'anjel li xb'eresimank a'an sa' xk'ab'a' li qawa' Manuel Tota, xb'aan naq laa'o naqanaw naq a'an jun qamama' Najter q'e kutan kixyal chaq xq'e chi aatinak chirix li xyu'am aj ralch'och'. A'b'anan sa' xk'ab'a' naq eb' li kaxlan winq li ke'chal chaq junpak'al palaw ink'a' kiwulak chiruheb' ut aran naq ke'xtawasi ut ke'xkamsi. Pero a'b'anan li qawa' Manuel T'ot a'an moko junaq ta rilal xb'aanu k'apu naq kixyal xq'e Xb'aan naq ink'a' naraj naq taasach li qayo'leb'aal na'leb', li qayo'leb'aal k'a'uxl. Xb'aan naq chirix a'an na'aatinak chaq chirix a'an ut malaj chirix li li junmay chi kutan. A'b'anan, li jo'k'e li xe'k'ulunk chi tz'aqonk arin, a'an xk'ulunk qawa' Rómulo aj Taktik, xk'ulunk qawa' José Q'aal aj Taktik, xk'ulunk qawa' Baudilio aj Taktik, xk'ulunk qawa' Carlos aj Taktik, che'k'ulun eb' aj San Cristóbal, che'k'ulun eb' aj Santa Cruz, a'aneb' aj k'atulutz'u'jeb' ut xqach'utu' qib' ut xjultikaman chaq naq a'an a'an a'in li xkutankil li xkamik jo' Manuel T'ot, jo'ka'an naq xk'oxlaman naq taak'eemanq junaq li ch'ina mayej aran raj chiru li park aran sa' li ja'leb'aal u li nayeeman sa' li qaatnab'aal. A'b'anan, li alkaalt re li kob'an ink'a' xk'e qahoonal naq aran xqab'aanu, jo'kan naq arin xoochal sa' li loq'laj na'ajej a'in chiru li tzuul Qana'hix ut Qawa'hix xk'ab'a'. Jo'kan naq arin anaqwan we'ko xq'axtesinkil li mayej re qawa' Manuel T'ot. A'anin wi' xi' li waatin. B'antiox aawe qawa' Francisco, naqanaw ajwi' naq jun li k'anjel xb'eresimank arin, naab'aleb' ajwi' li qas qiitz'in xe'oken pe' yaal eb' laj k'atol utz'u'uj. Naqab'antioxi b'i' ajwi' eere jutz'b'ihaq qik'in jarub' chihab' xtiklajik tz'aqal li k'anjel a'in, jarub' chihab' tz'aqal aawokik xb'aanunkil li k'anjel a'in. Nink'am 42 años, ka'k'aal chihab' wi' chihab' nink'am sa' li loq'laj k'anjel a'in. Xb'aan naq linmama' li wa'chin chaq a'an jun aj k'atol mayej ut a'an xk'ut chiwu ut jo'kan naq a'an xinchap chaq. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.